Muskecajo muzameja. Mnie dają peszki, słowa, ma swoje obmyslenia, przaszania, we mnie widzi żeńsku. Cheszebusu. Z tobą som była glucna, casy mucna. Z tobą przyszła som szuzi, żoż ksiłaby. A nint przedcy, przez noc. Nic nie ozwestało po tebie. Moje ukrzadnione kelaso. Maliny. Przypadnie równodołe mam. Przypadnie przyliś rada je jim. Przypadnie gumnyszku twojom rostu. Przypadnie jak śniadaniu mieścipał się. Na nogo ma guste, pod pasom szczytające, grużine szamne, brożine cerene, kesmikowe miękkie, obwocyne świetłe, głowowe dwójke, sedemere wyski, naszyle twojom, widzim a czują. Changing Woman, po legendzie Apache. Nesmiertna jo, każdy żeński, cujoli wieste starstwo, napędzajczo se obroszijo, widzi zdala żółczo, pystawie se bliżyty, se zmakaty, zwystania jadna, womożona.